En klaskous plan. Droug mouget e korf ar maouezet. Un abadenn a zo kinniget d'or gant Radio Breizh as plan. Trede loden. Un ensteu de pistrius laket en gouers. Ata chilawerion a chilawerizet, emichans e yamad ur jegenor. Distrom a som ar un enklask bedem bonnet gant ur medias plan e miz ere daouvil daou ar nugen, di ar ben an enste daou e sur, implantaou kontraseptif makarot, a zo be drehet gant un ambreger braz bayer. Risklus tre e an ensteud sun avid yehed ur mouezet, padal, de tchebe goured ma di labour gant un ANSM a zo ur benadurer en karg de eveiaen an ostio o deus un effet ar yered un dut. Chetu izeo tervet loden on abaden kaniget ar an afer sur a tersed meus itrons plan a zo be o tisplegaen dain penos ta e be po su blakad ar ur mahat un ibil tchen dangerus. Digomprenable ur seurt neuzen adaleur, pen ketan pe dost e vehe gwaret gant ur medusunet hag bayer e oe hag ur riskl braz avid ur yeret ur mouezet. Ya, en daouvil pevar dija oa be sachet de vez war ar sten, letan makarit, an ouarnze ave fe dasparzet gant an ensteu desur e korf ar mehet. De la ride be merzet ur riskl sun, daouvle goude ma oe be laket ar ur marat. Just. Ma meus euliet ma dor poen sun ne oetche be prenet c'hoar ur labo conceptus an ino e savet d'un esur. Setu, prene debe conceptus gant bayer e daouvil trizek, a kendahet da werza an esur kemendal. Mais perak neuzen de tchebe pa oueze de werzain an esur, en duerione e diez dain kompren. Han da displegadeur. Guire en tamm luziet an afer. Goudarit petaz oret kaout evit gwerza an nostil en un vanniez Europa? Ma un aotre benak, la kom el ur ciel CE? Just, CE an diou lizeren a haler len var bub seurt produioù zo gwerzet en Europa. Zezo un tamm vel ur pasport roed ar produi makarit. Djelaran. A gouzout go piou ver roed an aotrese? Laridain. Gant embregerechou prevez a ver roed ar ciel CE. Peyedin gant nobererien ur produi benak evit rei al label Prisus. Ma de cheu ar agence officielle kreizenet avid d'ober ur labourson? Non, neus ket. Koz oa bet eus tenakuit ar galodouze deus an aosadurioù prevez, me lobby an industriez oa deuet a ben da lemel a hinnikse e daouvil eiz. A on o doe marse. A penoz e reon avid gouillet mande e di danger ur produ. Remandal, just a war. Diazezet e oali var studiadennoù roed gant an embregerechou o deus savet ar produi. Fei. Hag el rezon an embregerer na utchet de roen studiaden fall avid ur produ i deus roan de werzain. Meus an nan, forz penoz ne vez ket sellet re a dost de ouz an doser gant an aosadurioù o testennier kat. Setu just a war ar pez oa be laket var vel gant un enklas gret gant ur consortium etre vroadel a gazet enerien e daouvil trewer. Hag ur blavez var l'er, daou gant a deus brochal o doa embannet un dezrevel kelaoui parlamentel var ar sujet-se. Galar a fen lender loden marteze? Ya, grit. Gortozid un tamm, setu. RVZ zo eus ur freuz stal klok ar sistem ezvezia yehedel aoutren. Lakat var marat. Tchemenze. En klaskous plan. Droug mouget e korf ar maouezet. Un abadenn a zo kinniget d'or gant Radio Breizh as plan. Trede loden. Un ensteu de pistrius laket en gouers. Mais diga han, kompren ma de ran ur liam gant ur label CE, mais tu zo distren a rafer an ensteud esur? Ya, evel just. Me a bouez oa displegadeur kemendal a rok mont peller. Bern trao souezus zo en doser a ontren CE an ensteud esur. De square? Ur bern dielou diabarz da conceptus zo belaket da foran e daouvil lugen.
pas obe deus processus bras e California. Kaset doa be Bayer da lesvarn gant 6.000 maouez var nugen, o doa implijet an esur. Hag en dielouze, melardeur, oa pedra de jonjol, e oa deus riskou bras gant an instud. Ya an ambregerer a ouie ur risklou a depel. Adres, hag e touez ar hudenouse zo un an bras. Ur vech laket bachor far mehet, neus ket tu tena an implant biken. Hag en doa be poezet var ar gudenze gant ar bena durez uel ar yehet. Ya la haute autorité de santé. Ze an inie. Hag en dra al zo, chilawit mat. Larita. Conceptus ne oa ket kap da evezia ma vije doujet ouz an normou peget, gant an uzenou a labore viti. Hoppala. Fin, a bern trao alzo, me ne mon ket o vont da zevel le listenat d'eur. Me dal hit jonj deus un dra zo be laret din gant un den arbenik var an nostiliou yehedel. Petalare? Diglok e an doser evit live a risklou. E sur, n'en dije ket galet tapo d'ar ziel CE irie an dei. Mais peta sonj an naoz a durye o deus roed ur label CE da Conceptus, de roain naotre dreirzhain d'an implant nesur. Oa ba hervez an ini noa roed al label da esur e da vil davar nugen, noa ket kudenn ebet. A nom ket deuet amen da gad dar emprejou gant an eilini, noa roed al label e da vil trizek. Da linbed medoui. Marteze, me daou gouzidie ne ket be roed an ol titourou de gant Bayer a Conceptus. Ah non, kuzet zo be traoù de? Ne ket bet truskaset de nemet un dregantat igel mat deus ar c'hlemou a be deus pers klanvourezet a mezeien. Stadou un aned, en ol, daou vil glem a tregont, nin ket bet meleget d'ar Food and Drug Administration. Ar benadurez yerel amerikan. Sera un toulad a destenia ou fall les meltuit. Bayer a renrolé ar c'hlemou, me evidant d'arn vrasa dute ne zisklerie ket ane. Uel mat er chifrou, a daoleg daouvil 16 e kresk ar c'hlemou en den doare ingal bep miz. Kemen hag ezo ezom gopra un den evit ober vardro andrase hepken. Pedjen braze ur guden. Me ya evel just etre daouvil 11 a daouvil 10, ouz pen 60.000 klem zo bet kaset da Conceptus. Tchemen. Ya, pemzek bemde. Ma vejede d'ur geiden etre daouvil 11 a daouvil 13. Man evit an en sedesur. Ramzele un hiver a glemao. Ya, a pedra zo da gredi zo deus ur guden vraz gant ar produ, e me an ar benigour. Me neus nemet kant daou klem a pevar gen zo betrus kaset d'ar Food and Drug Administration. A neveche gouret man ge d'ar food and drug administration? Ge, me dalit jonj ne ket be roet kemen a ditouroude. Vel meus laret d'or, neuze memes tra en daouvil dek e c'houlen an FDA neuze da Conceptus diwal gwellor ouz ar c'hlemou. Me da gelaoui muor an FDA ma fel dit. Setu tout? Ya, setu tout. A ze oa eiz bloa goude ma oa belaket var vers. A deus tu euro pa? Bah, sachet e oa bet d'an evezie, me ve just, me merzet zo bet ie ne vije ket disklerie d'an ol gwell ar voudou gant Bayer. Ze daouvil pevarzek, divizet e bet gant un naozadur testenniekat, tena e pat trimis, al label CE divar an dafaria desur. Ya, a stenet ebe d'un naotre dreirzhain ur sort, perak trimis. Amzer da Bayer da rei an ol ditourou d'an naozadur. En klaskous plan. Droug mouget e korf ar maouezet. Un abadenn zo kinniget d'or gant Radio Breizh as plan. Trede loden. Un ensteu de pistrius laket en gwerz. A deus pers agence ur yeret hag ur louzeier. Gouret zo bet un drabenak? Bah, quasiment bet. Fin veke harzet an aotre da oarza e France, daouz d'an titourou i deus bet. A deus de risklo a vid ur mouezet. Ya, hag e c'hellom jonjal zo bet kalz muioc'h ar gudennoù yehed eget ar pez zo bet renablet gant ar medicine edi. Tolar ide? Kemerom ur square, iginit. Lakomp michelaket un estud esur em c'horf. A lakomp buan war l'air on kroget da gav eile fedou fall. Ur dwelan vefe mont devel ur gynécologour endro a displegain peptra d'ur medicine meus aon. Lakomp, a neuze sanset endo ar gynéco da zevel un teuliad divar an ol titourouze. Un teuliad vo da gaz war l'air d'an ANSM da agence ar yeret. Kompren oran, avit kela oain un ANSM zo hag ur guden gedan esur. Setu. Chiwaz e ngurionez ne ket bet
gred a laboursé gant an ol gynéco a medicinet o diche klevet komz deus efe de fall ar mesur. Dre fod amzer e melod. Blamdaze e be is diskleriet an niver ar walzarod. De la rede, de tche bede fedu sur système eveian. Chiwaz nan, a disorioù is diskleriet ar system evezia zo bet un nabek evit chom hep tena un altre da verza d'an implant nesur. A gortozit, gwasor zo c'hoaz ebro France. Peta. Roet zo bet harp da conceptus a ben gwerza an implant nesur. Un tos TVA interessant tre zo bet roet d'an implant. Me ze zo an aferal da gonta. Fe, trawar meus klevet a vidizio. Ar pez a zo a bouez da zerel zonj e nekebe c'hoaz e daouvil pe varnugen kelaoued an daouc'han daougen 1000 maouez o deus laket an esur e c'horf e France. En klaskous plan. Droug mouget e korf ar maouezet. Un abadenn a zo kinniget d'or gant Radio Breizh as plan. Tre de loden. Un ensteu de pistrius laket en gwerz. A chue on euliad goslet d'un enclas gar an enste da wissur begrouet gant ur medias plan. Peptra zo de hatchilau a de len ar lerien splan putch.org a Radio Breizh putch.pzh. Merci braz de Thomas Laken, avidant technique, a distreinarim a ben nebeut, avit lakad ar gaoz ar sujet de ral, Chen Kizidik, hag an aferman.